Heyrðu, Anna og Sunna, takk kærlega fyrir að hérna, ég geti komist í séð og heyrt. Takk kærlega fyrir og gangið vel sumarinu. Þetta flotta myndir? Hver er upphálsmyndið þinn, Brynjar? Hver er hún? Mér fannst þessi svolítið skrítin að ég gerði bara svona til liðin að gera svolítið en að fyndið. Varstu að gera fyndið? Ég gerði bara fyndið sko. Já. En þú sér hérna þetta. Þetta eru hús og hérna á legokubbum. Flott. En takk kærlega fyrir Sunna og Anna.